kabanwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Diyos marhay na Biyernes 13 sa Tuya Agabos. 13 de Setyembre taon 2024, Biyernes. Kami po minapaabot na namanin pagrespeto sa lambang miyembro kan sosyedad asin kan familia. Kasabay ang pagpagirumdum sa paghampang niyato kan kasiributan. Mahal na amang Diyos dapat enot sa gabos. Viva Señor Santo Cristo! Happy birthday sa mga nagbe-birthday. Special mention niya to sa tuyang anchor, news writer, Miss Angel Mustaza. Happy birthday tabi sa imo, Angel. Ano yan na pinagsisiribut-sibutan dyan na nabaro-baro mo sa kaldero? Binitbit ni Angel yung kaldero hali sa kagbakong. Bongkalinaan dyan sa newsroom na kalderong an. Ano ba ya? Nagdadaragog tabharay na sudag dadaragog sus Mariosep na. Pigi daw ko daw tabi ka mo maski mag-text lamang na uni man kami nag-arantabay. Lalo na sa mga taga-Ligaspi tabi, please naman, paramdam na ka mo. O tabi, tingog kan banwaan na po, nag-imbitar, magsarabay-sabay kita sa Kudalas 10:30. Ang nainot na nag-text sa tuyang amigo. Si Juan, si Don Ramon Regino. Papa Mon, Diyos maray na aga tabi, hain ka tabi, Don Ramon Regino, an sa tuyang retirado na Deputy Provincial Engineer kan Albay. Kumusta na tabi, Papa Mon? Asaing kang wana? Sagkod so amigo tang inhenyero, si Engineer Dan Asopardo. Uyugon mong pangyari ni sa Albay ano. Kasubago nag-apod sa kuya si Gobernador Grex mga alas 4:30 magahon. Ano nga ya piyo na sibut ako ta nagre-ring sa cellphone ko. Gobernador ang nag-apod pa dingnal. Ano nga yang sitwasyon sa luwas? Ano ang kuan nya ko ugod tabi birthday ni Angel Mustaza. O di sige nga ya, idedeklarar ko nga ya, no classes all levels. Iyogon mo. Dineklarar ni Gobernador Grex Lagman, daing klase, bilog na Albay, all levels, public and private. Birthday palan nga yan ni Angel Mustaza. Daing eskwela nga yan, all levels, public and private, tabi. Birthday ni Angel. Uy, Madam Beth Costa, maray na agad yan sa Hindu, sa kunyan, sa Costa Enterprises, ha? Iyan na, ang mga tiyenda dyan ni Madam, ara mo ining Costa Enterprises padingnal, saro ini sa mga dapat niya tong pagtawaning kunyan, ning pag-ataman, ano, buda pag-konsiderar ta, partisinda kan development kan Ligaspi, ining mga haloy ng negosyo bagadigdi, yan, so LCC, yan na, buhay pa ngunyan yung Senco Footstep padingnal. O, buhay pa. Tapos, so, tiyendahan ni Tata Ruding Murante. So, Murante, igwa pa ngunyan. O, ugaring garuday na ano. O, tapos, ining Costa Enterprises padingnal. An mga yaong baga dyan, so, igwa, may hiramintas sinda. Igwa ning pala, igwa ning trapal, igwaning kutsun, so foam, igwaning water tank, igwaning pressure pump, so mga kunyan baga, basta halo-halo na gamit sa harong pang po mga hiramintas, o haluyo na yan tapos mga kunyan, mga
ining supang tuwer ka baga. Nya, maigo dyan. Madam Beth, good morning. Sige. Sa Daragaman tabi, Diyos maray na aldaw kay Sir Ato Lim, sa tuyang amigo. Diyan sa Petron Tap Gas Gasul. Sa Albay District man, sige na paramdam ka mo. So, nag-antabay dyan sa tuya dati sa Kunyan, sa Teachers Village 1 and 2, maray na agad dyan sa Washington Drive, para dangog man niya to dyan. Siyempre, so sa tuyang listener man dyan sa Small Talk Cafe. Ba? Yung mga kwan dyan sa Small Talk Cafe. Good morning, tabi sa indo. O sa Small Talk, tapos yung Boklan. Dyan. Nahaloy ko yung nalilingawan. Ano. Boklan, dyan man sa Legazpi. Mga paradangog tayo dyan. Ano? Yan, mga kusineros sa kusina. Mga amigos niya to. Siyempre, sa tuyang barkadang security guards. Ha? Morning. Katuwang ta dyan sa luwas, si Compadreng Al, naka-standby na si Compadreng Al, si Pading Jimmy, ang samuyang chief, si Compadreng Jomar, sa Tabako, maray na agaman, buda sa 1st District, nadadangog kita dyan sa paagikan sa tuyang broadcast sa Kunyan, sa 106.9 WGBFM. Yan, 106.9 WGBFM sa Tabako. Yan, tabi. Maray na aga, Sir Dex Velez and sa Men and Women kan 106.9. Oh, si Madam Beto, I'm listening. Good morning. Thank you, Nonoy. Oy, salamat, Madam Betano. Ubarkada taman yan, si Madam Pilar Akende, na sinasabi ko sa iyo. Madam Pilar, o dyan sa Gold Street and Good Luck Novelty. Mga relatibos pa yan Akende Fernandez. Good morning, tabi. Sagkod so matibay dyan na relohero, si Sir June. Yan. Good morning, tabi. Si Pading Nald sa Control Technical. Kasabay man siyempre si Karen, si Joshua, si Henry Mata. Sa Newsroom, News Direct Mar. Ano pigtitimo-timo na padiso nasa kaldero? Nako, si Ram sana. Andy Mar, the living legend. Sinasabi ko sa iyo, walang suko yan. Hindi sumusuko, News Director Mar. With the celebrator, Angel Mustaza. Sinda Jen, Sinda Mary Joy. Yalaon dyan tabi, si Jimos Barrios. Madam Sha Leron, tarabang-tabang sinda sa Newsroom Production Research asin sa social media platform. Si Jerome, asan si Jerome sa IT Jerome Nico Martinez. Ako mapuan sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez, ang sa indong Public Information Officer ng Bayan. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog kan Banwaan. Madam Jocelyn Broqueza. Good morning, Madam Jocelyn Broqueza. Yan. So agum ni Teng, ni Sir Teng. Kumusta na si Sir Teng? Long time no see ha. Dahil ako nakakapasiring dyan sa PHO. Yan. Si Sir Mel Antivola. Maray na agatabi sa imo, Sir Mel Antivola. Okay, sige. Happy birthday, Tabi Angel ha. Enjoy your day. It's a working birthday today ni Angel Mustasan, sa muyang news writer, news anchor. Kumpadreng Al, ibuhi mo na yan. Good morning. Oh, naputol. Pading Al. Sige. Yan. Kinokonektar. Sige, tabi. Pading Al, naka-standby kaso bago. Yan. Padi, ikuan mo ha. I-connectar mo, tabi. Si Kumpadreng Al Armay. What happened, Pading Al? Naputil. Sandali mo na. Una sa medical mission ngunyan. Sindateng na Broqueza. Okay na, Pading Al?
Pade. Yan, okay na. Sige. Good morning, Padi. Go ahead na. Good morning. Malipot-lipot ang morning. Pero mainit ang mga ayuda na pigatao kan Kubicol sa momentong ini, Pade. Yaon digdi si Executive Director Attorney Pino Garbin Jr. Oo. Binisita kami digdi sa Barangay Maslog. Maslug. Opo, sa payout mo niyan kan Tupan. 300 beneficiaries kan Tupan. An urulokon mo niyan. Makurubrasinda kan Tupan. Ngunya na aldaw, Pade. And di ka timingan tata patapos na magtaram si Executive Director Garbin para makuhaan ni mga pahayag ta ngunyan man iyuhan launching na kan AKAP, ining AKAP program baga kan Presidente ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ngunyan an launching man kani and anaram ko nagkataon na manyan dyan sa sa Embarcadero Celebration Plaza. Gusto ko huguton si Kong Pido, huguton ta si Kong Pido tabi pating Pio sa informasyon magayo na paneta lalo sa mga taga-Maslog and ipapa na mga programa ngunyan kan ako Bicol. Congressman si Pio nabi, si Pio. Pio, good morning. Yes, good morning, Sir Tabi, Sir Compido, good morning. So, at tupad iyan para sa mga taga-Maslog po ngunyan, over? Well, Pio, this is just part sa tuyang ongoing programs and activities, mga asistente sa barangay. Alagad, ini Pio, kumbaga, continuing program ini sa pagtaw si livelihood assistant sa tuyang mga kabarangay. But today, a simultaneous activity nationwide na kung saan kasabay ang Sudad kan Legazpi, duman sa Embarcadero Pio o mas o menos mga 3,000 na beneficiaryo sa ayuda para sa mga kapos ang kita o pinag-apot ng AKAP, ma-launching mo niyan. And then, 3,000 na pamilya ang na-identify for the launching. Pio, today, the President BBN, will also send his message simultaneous nationwide sa gabos na mga areas kasama yung Legazpi ang Bicol region sa payout na gigibuhon mo niyan sa siguro milyon-milyon na pamilya sa buong Pilipinas kasama na Sudad kan Legazpi. And we're so happy nakita ang pinagtiwalaan taro ang Ako Bicol Party List sa pag-deliver ining asistensya para duman sa mga low-income families o kapos ang kita. Iyo po, opo. So, inisuakap tabi kong na inis na labong karas adig di sa Albay, tabi yung akap, over? Well, may mga initial ng payouts, but this one is, kumbaga, the official launching, and then the simultaneous payout nationwide na kung saan mapartisiparan, siguro milyones na beneficiary sa bilog na nasyon. Ay, opo. Okay, so ini po so mga kapos talaga na na-identify kan gobyerno. Well, tama, Pio. And we need these interventions at apisar kang dakulong pang programa na pinagtataw kang gobyerno tanganing direkta mismo ang ayuda pasisiring duman sa pamilya. Iyo po. So, what's the role kan Ako Bicol? Tayan baga hali managad sa kwarta kan gobyerno. What's the role tanganing makaabot yan sa kwan sa barangay, over? Well, kami Pio sa nag-facilitate, kumbaga sa pag-apply, sa distribute ng mga forms. It has always been
kumbaga the advocacy of Ako Bicol Oo. na ma-reach out itong mga pamilya na tunay na beneficiaryo kay ni. Ayo, And opo. then at the same time, Pio, sa pag-inisar man kang pondo kay ni, napapag man ang Ako Bicol Party List, considering that the chair of the Committee on Appropriation, no less than Saldico, has this effort to see to it that the funds for the distribution will be sufficient para sa mga nagkakanigong beneficiaryo. Opo. Well said, tabi kong Pido. Mabuhay ka mo dyan sa Ako Bicol. Kung ikaw ka pang idadagdag, madangog tabi kami. Please go ahead. Well, Tio, kadakol ang satuyang ang programa. But we go beyond assistance, Pio. Permita pinagsasabi that ang poder is temporary. We need to establish those institutional programs na papakinabangan ka mga masunod na henerasyon. So, sa kanyan, Pio, the biggest budget during this budget hearing headed by Congressman Salde will go to the education. And therefore, nasabit ko na sa imo, Pio, the last time that pinagalapar ang dakulang budget para sa pagkonstruir ng dakul na classrooms in order to address the deficiency in the classrooms sa kabilugan ng Rion Bicol, lalong-lalo naman sa tuwing namumuta na syudad, Pio. Opo. Salamat, tabi kong Pido. Mabuhay ka, tabi. Salamat, Pio. Marinaldaw. Thank you so much, Kong. Si Executive Director, Attorney Pido Garbin Jr. po sa mga importanteng informasyon. So, live tabi pa rin. Digdi sa Barangay Maslog. Alarmario, thank you. Thank you so much, kumpadring lahala dyan sa Maslog. Nakasabay niya to si Executive Director Attorney Pido Garbin Jr. kan Ako Bicol. Yan, tabi. So, yun po yan, tamaan. There's no doubt, kwarta yan ka na gobyerno, kaya nga ni tabang hali yan sa gobyerno, then paano na-realize iyan? It is because of the workings kan sa tuyang mga kongresista na maalokaran ining sektor na ini, maalokaran itong sektor na ito. Kung dai man magkatrabaho baga padingnal, ang mga congressman na maalokaran in budget ang mga pangangaipo, dai man iyan mangyayari. Bako, yan, dai man duman su trabaho minalaog. Tabi, opo, no doubt, ang gabos na biyaya na pinagluluwas kan gobyerno, hali po yan sa gobyerno. But, ang natrabaho kaan, tanganing su, yaon dyan sa kahakan gobyerno, maialokar sa pangaipukan mga kulang ang pagbuhay, mapadalagan duman sa agrikultura, sa edukasyon, sa salud, sa depensa, sa kunsain, diyan na minalaog su diskarte asin trabaho kan mga ilihidos opisyales niya to ngunyan. Kaya nanunungod man na pag-igong mga arog ka na mga payouts, distribusyon, kan mga mehora sali sa gobyerno, nanunungod na yaon man sinda dyan. Bantayan iyan to see to it na nagagamit talaga sa tama. Politically, igo talaga ding mileage yan. Dahil kitang magiginibukaan. Politically, igong mileage yan. Because they are politicians. And it so happen na sinda iguning oversight power na matabangan sa gobyerno. Ilingaw, sabi baga ni Congressman Pido, sinda so nagpasilitar forms, gabos, nagtabang sa DSWD, gabos, nanganing masaturate ang kunyan, ang komunidad kan mga mihoras na inhali po sa gobyerno. That's how it works, tabi. Oh. So, iyo an iniyo logic behind yan. Never man na nakiklaiman baga ini na mga politikus na bako sa nadigdi sa tuya, nahali yan sa indang kwarta. Bako, never. Nagkapapalasitate sa nasinda dyan. Pero ano ba paano? Si Sarakayan mang padingnal. Si Sakayan. Ay, naka. Sige, tabi. Di yan po muna ha. Good morning, tabi. Sa tuyang mga nagpaabot ning uyugon man, nagtirek sinda. Salamat, mabasahong ko man ini padingnal. Nagtirek sa mga paraan tabay ta.
Oy, listening 5 a.m. to 5 p.m. si 2472 maray na aga tabi 2472 listening 5 a.m. to Sagkod Bangi. Ayun. On the way to Legazpi palan si Papa Mon Regino. Yan. Si Madam Yet maray na aga tabi. Madam Yet, good morning. Yugon mo si Madam Yet. Sa tuya man niya na paraan tabay. Oho, permidang nagmamati si 9859. 9859, always listening. Happy birthday da kay Ma'am Angel. O, sabi kan sa tuyang listener man. 9859. Sa May Suram, Karamuran, Katandaan, si Mina. Uy, good morning dyan sa Indo. Sa Gabos na taga Karamuran, Katanduanes. Dyan ako namundag, kumpadreng Nald. Sa Karamuran, Katanduanes. Good morning sa Gabos dyan, sa Katanduanes. Sa mga taga Tukaw, May Suram. Sabi ni 3318. Uy, good mo. Nagdadangog da dyan sa parking kang OVP, Office of the Vice President. Uy, good mo. Nagdadangog sinda dyan, oh. Sa parking kan opisina kang Vice Presidente. Inasabi ko sa inyo. Good morning, tabi ha. Yaraon pa kamo, ining mga nagparamdam. Si 5183. Good morning, 5183. Oh, nasuspend man in all levels. Aleko, ano na? Pati da kuryente sa ginubata, nasuspendir. Ay, nako. Sige, tabi. Sige. Papa Bong Logronyo kan Boys and Paints. Harayoon sunamundagan mo papaping. Uyo tabi kagawad Bong na Logronyo. Duman yan sa Karamuran. Inabot ini ni kagawad Bong Logronyo. Pero ang tinampo dyan kagawad Bong, sinasabi ko sa iyo, budaan view kan pagbiyahe dyan. Talagang matindi tatabong Papa Bong Logronyo. Kagawad Bong Logronyo kan Boys and Paints. The number one paints. Ecstasy. Extano. Kumusta sa pagmaneho mo duman sa Katanduanes kagawad Bong? O dito sa Tingog kan Banwaan man sa online niya to hilingon ta so nagpaarabot ning mensahe. Si Logan Herrera. Good morning, Logan Herrera. Yan si Madam Jenny Cools. Good morning, Madam Jenny Cools. Si Ledia Bizonia. Good morning. Si Madam Len G. Good morning, Madam Len. Kumusta na si Madam Rose na Grida? Good morning, tabi. Sa kabusdang Green Guardians sa nag-aantabay. Araw po update ng sahod ng Green Guardians. O sige. Eto pa, magayunon ang view, sabi ni Kunyan, sabi ni Kagawad Bong Logronyo. Opo, talaga Kagawad Bong, the best yan, magbiyahe dyan sa Katanduanes. Magayunon ang view. Si Madam Merly Cazares, maray na agaman tabi, Madam Merly Cazares. Sige po, ang tunggak na oras. Yung tunggak na oras. 9:30, sakto. An oras hatod sa Indokang. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Unilab. Yan ang alagang Unilab. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Revicon Tablet. Lakas na kaya ang ambisyon mo. Ferrex Vitamin B1, B6, B12. Ferrexited. Sa paulit-ulit na hilo, lata at putla, baka iron deficiency anemia na yan. Take Hemarate FA, the blood vitamin. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado!
Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay ganado sa kalusugan! Liverade, it's liver lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Gloria, ang kailangan ng bayan sa segundo distrito tungo sa pagbabago. Merong kalinga ni Gloria, kalinga ng masa, si Kaloy Andes Gloria, mahal ka ng masa, tunay na albayano sa segundo distrito, ang tunay na pagbabago, Kaloy Andes Gloria. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim kilap, meron ka ba? Asim kilap ng pamilya. Asim kilig, gusto ko bang kumain ng sinigang na love namin? Extra rice pa! Knorr! Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Pagpabalik-balik ang hilab, pangangasim at sakit ng tiyan, baka hyperacidity na yan. Hyperacidity? Target the acid with Kremel S tablet. Hyper bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Parang kasing bilis ng commercial na to. Mag Kremel S tablet na. Unilab yan. Aluminum hydroxide magnesium hydroxide simethicone is the generic name of Kremel S. If symptoms persist, consult your doctor. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo, at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Igwa akong may picture, tuwa na bisto mo. Si Jessup Salceda ang kaibahan mo. Dakol na patunayan na matean ang serbisyo. Ang progreso, minapulos na. Ipapadagos ni Jessup Salceda. Serbisyong may puso, yan nga si Jessup Salceda. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado!
Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay ganado sa kalusugan! Liverade, it's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuma ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Minsan lang po tayo dadaan sa mundong ito. Kung ano pong kabutihan o tulong na pwede po natin gawin sa ating kapwa Pilipino, gawin na po natin ngayon dahil hindi na po tayo babalik sa mundong ito. Ako po ang inyong Senator Kuya Bongo, patuloy na magsiservisyo sa inyong lahat dahil ako po ay naniniwala na ang serbisyo sa tao, serbisyo po yan sa Diyos. Ang lakas mo, may ilalakas pa. Sa Revicon Forte, may muscle-building amino acids tulong para mas lumakas ang katawan with proper diet and exercise. Pag malakas ang katawan, lumalakas din ang loob. May lakas para sa ambisyon mo. Revicon Forte! Lakas! Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Ang orgulyong congressman, lalo kan mga Bicolano. Jill Bongalon ang arang iniidolo. Ang matibay, mahigos, matinabang na abogado. Uun kan hoben pa, subok na sa serbisyo. Jill Bongalon ang aran niya, ang boses sa kongreso sa albay padabata. Attorney Congressman Jill Bongalon, ika na. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim Kilab, meron ka ba? Asim Kilab ng pamilya. Asim Kilig, gusto ko bang kumain ng sinigang na love namin? Extra rice pa! Knorr! Ubo, premang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Thank you Kong Joey Sunset, habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, finansya, tabang medikal. Thank you Kong Joey Sunset, buhay natin mas sumasaya, pag
mayong tusok-tusok. Sa Tabangkan Vitamin B kan Farix. As in proper diet and exercise. Far-excited ang mga kamot. Far-excited maglagari. Farix Vitamin B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Gloria, ikaw ang aming pag-asa. Maka-Diyos, maka-tao. Hindi tayo pababayaan kung tayo ay magkakaisa. May pag-asang magbago pa sa tulong ni Kaloy Gloria. Sigurado una ang masa, tunay na albayano sa segundo distrito. Tunay na pagbabago, Kaloy Andes Gloria. Camille Pratsiambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good! And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabas siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matitra. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi. Dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad padi. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kang tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines. Asin iba pa, ang saindang clinic bukas. Lunes, Sundo, Sabado, puun alas 8, sagod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagnin, Legazpi City, sa Inutan Sana, kan Apek. O mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Ano man ang ato bangon ta, sigon si Shine, perming kaibahan ta. Servisyo niya na matean ta, Legazpi City feels so good. Ang Salvador na malalaoman ta, sigon si Sunshine Imperial. Gabos sa sektor, tinatabangan niya, serbisyong Sunshine Imperial. Programang sanidad at pang salud, para sa gabos na Legazpenyo. Kung si Sunshine at your service po, para sa gabos na Legazpenyo. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Can't achieve daily goals dahil sa paulit-ulit na hilo, lata at putla? Baka iron deficiency anemia yan.
Take doctor-prescribed Hemarate FA with 60 milligrams of iron recommended for Filipinos. Per DOH AO number 2010-0010 with proper diet and exercise. Daily goals achieved with the help of Hemarate FA, the blood vitamin. Alagang Unilab yan. Iron, pyridoxine, vitamin B6, cyanocobalamin, vitamin B12, folic acid is the generic name of Hemarate FA. If symptoms persist, consult your doctor. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Sige, salamat kumpadreng Nalda. Yan, so mapakarga ning gasolina tabi budak krudo. Asag kun sumabakal ning gas. Kung igwa pa maning laog ang tangke and di marbagano. Day mo na. Tamabagsak na naman ang presyo next week. Ugun mo an halos 2 pesos sa iba. An ibababa. Yan, sa krudo, sa gasolina, and yung sa kerosene. Mababa yan ta nagdidiit man so demand kan China después kan Estados Unidos de America sa produktong petrolyo. Yan so main reason na nakalap niya to kaso bagong maagahon. Yan. So kung iga pang laog ang mga tangke, luway-luway sa nata. Next week, makakabarato na naman. Maantangke, medyo mapupuno-puno na ano. Nasa 40 na sa nangungunyan sa ibang lugar. 40 pesos mahigit. Magkano ba yun? Nasa 49 siguro, 46. Ang kada litro kan krudo. Diyan sa man iba-ibang lugar. It varies tabi. Sagkod sa location man kan gasolinahan. Depende sa location kan sa gasolinahan, I should say, buda kunyan. So, klase kan ipigtienda na mga ining produktong petrolyo. Yan, tabi. Yugon mong padingnal. So, tao na nagpapamidbid na aki siya kan Diyos. Aki kan Diyos, pero may angels of death. May angeles di la muerto. Uyugon mo an. Angels, angeles ning kagadanon. Talagang may pagka surusindi ka to ade. Si Kibuloy. Natatakot nga ni iso iba na kunya na magtiwalag sa inda buda magsiwalat pa ng ibang informasyones. Gunman may kumbaga gari may death squad ba yan? Gun mo angels of death. And apera kayang padingnal ang trabaho da kan angels of death na itong so hanapon mga nagkukontra kay Kibuloy. Tangani gayod na disiplinahon or padusahan. Kaya tarakot sa iba na magralantad. Pero igwa pa bagang naglantad, 5 ito na nagreklamo sa pulis na kami ngaya inabuso sexual mangkaan. Jesus Mario Joseph Bayade. Ang kapital sa nabaya, simplehon padingnal. Maswerte ka nga ni ngayata, pigigibuhan ka kaan, kan aki, kan Diyos. Nako. Baluktot na mga pasistema. Natatadaw may minaburot ang arog na tao sa kinaaban adi. So mga nakukursunodahan ni Pastor Kibuloy, mga hoben pa, minor de edad, an patubod, diyan ka ngayon sa nasa kwarto, sa kunuday ka pahalion, Kibuloy, masahihon mo ngaya. Maswerte ka nga ngeta, nakakapaglingkod ka sa aki kan Diyos. Kaya kung ano nga yung pagibuhon sa imo, sunodun mo. Kaya maski kontra sa buot, oto, piglulupigan ni Kibuloy sa mga nagreklamo. Yan. Kaya baga igwasan ng kaso na sexual abuse, child abuse pati. Os Maria Joseph na. O yan, tarakuton si iba na maglantad. And inda ko kung anong mangyari kaan sa grupong yan na KOJC. Napatubod bagang gulpi. Nako anin marhay ni Kibuloy, subuot kan mga followers niya na kung anong taramon niya, yun na ngaya yan. Sa diri ko ngayon kinaban.
Pinapundo ko ngayon sulinog. Charismatic ba yade na mga na pagtutubudan man pati mga professionals pati ha. May mga professionals all walks of life, all walks of life. Cross section kan sosyudad. May napapatubod si Kibuli. Diyan ka nganyang Kibuli sa custodial center kan pulis sa Krame. Diyan mo na kung baga ba nagadaki siya kan Diyos tabi Jerome, manda niya na bumuka ka mo. Mabuka na suprisuhan, makaluwas na siya. Si Kibuloy ay nakatabi na mga tao yan. Iyon na po yan ha. May nagralantad pa na 5 gayod ito. So, magayon nining subaybayan ta duman sa Estados Unidos de America. Igaw manin arog ka na sitwasyon. Lalo na vida gay dito. Grupo man ipinagreklamo na kunyan nasintensyahan kang korte. So leader na ito man, religious leader na ito duman sa Estados Unidos de America. Arog kan pareho ang patubod ninda itong sa lalo na vida na hiling ko sa Netflix documentary. Pastor man siya, leader man siya, nagdakula nga niso sa indang flak nagyaman. Ang patubod magsulod ka ngayon sa pigibok ta ko ngayon aki kan Diyos. Maray nga ni ngayon, buenes ka. Ta ikan pinili na yaong kadigdi sa kaungunyan. Sus Mariusip na pangyari. Kaya yan nalulupigan. Sabi di kan texter niya to ni 6604, dapat kan kikibuloy. Gadanuna. Day na pagkulungon. Taman nyakis, leader ni Jesucristo ito pala, leader ni Satanas. Puwe! Si Madam Yeto dahil ka man managad kaan makakunyan maka unambit nin araw kaining paminsan na mga matitinding kunyan panaramon ta nagpapatubod na aki kan Diyos buda may nagtutubod man Mariusip nagpapatubod na aki kan Diyos tapos iyan ang gibo-gibo ay ama ako talagang pangyarian nakakulong na siya magkataning buda si Alice Guo duman sa custodial center. So dating kunyang kaito, dating convenience ni Kibuloy na he is living like a king. Nasa kingdom siya. 32 hektaryas na kingdom of KOJC. Pigisirbihan siya, pigbabaduan, pigkakarigos nin mga nini. Isus talaga naman. Ngunyan, diyan sa custodial center. Baging limot mo na, sukras mo si Alice Guo. Manoypeng, bunggat. Okay lang si sweetheart na Alice Guo. Okay sa na nga ako digdi papapiyo. Dahil nga magparahadit. May gwardya pa gaya ako. Ay, nakabaya ining mga senadores tang nag-imbestigar kay Alice Guo. Makaulok na sa naman kahirak man lalo si mga line of questioning ni Jinggoy Estrada ade. Nahiling mo ito Jerome, mga line of nako. Ay, makamista. Kung inabot mo Jerome so grupo kay ito nara Joker Arroyo, mga matitinding senadores. Dahil kan mga arugaan. Sa Joker Arroyo ka ito, mga abogado yan. Si Raul Rocco, Miriam Defensor Santiago. Dahil ka makahiling araw ka ng mga line of questioning. Garaw na showbiz, pati so boyfriend o jowa ni Alice Guo, pigbubulat-lat ni Jinggoy na Estrada. Nagkaarano daw ini niya ako. Tig-ulok-ulokan lamang sinda. Mas stress pa so mga senadores, kirediton. Kaysa ki Alice na Guo. Aram nindo, ang hiling ko kaini, ki Alice Guo, buda itong sutugang, may nag-training. Pwedeng hararom yan. Maski anong gibuhon bagang pagpaga narari sa Ontiveros, napapa turutaririk sa nasinda. Ay, nako. Hilingan na. Katawa-tawa na eh. Ang nangyayaring engine na mga kunyan. Investigador sa bako ng senador ka diko prosecutor dan trabaho ninda Senado. Dapat kikibuloy sa ordinaryong kulungan lang kaiba mga PDL para ma-experience siya kung paano ma-rape uyugon moan. Sus Mario pa. Sige, diyan ka sa nakibuli sa kunyan sa custodial center kan PNP. Bantay sa na diyan so sa kuyang
sweetheart si Alice Guo. Ay, laka. 5 antes ang alas 10. Joshua, good morning. Please go ahead. Yes, good morning, Kabig Serpio. Good morning sa mga paraan tabay. Sa dagdag na para sa nakatutok man kitang unang Serpio. Sige sa Embarcadero, Legazpi. Sige sa Legazpi City. Kustay tabi Serpio. Ano yung Legazpi sa Kahalap? Ang nasa 1,551 na mga residentes na Primer at Segundo Distrito na Albay. Asin nakatalaan sindang mag-receive ng asistensya sa paagi kay ning asistensya sa kapos ang kita program o AKAP program Serpio kan Department of Social Welfare and Development o DSWD. Ining mga recipient ini ma-share man na pilit endorse kan mga local government units asin sa paagiman efforts kan ako Bicol Party List ma-pay out na ining ngunyan na pagkaaga. Sa impormasyon na nakuha sa Serpio sa pagkipag-uron ta kay Miss Leslie Benting, Information Officer 2 kan DSWD Bicol, ang kada saro hindi ma-receive ni na 5,000 pesos cash tabi Serpio na ijogo mismo ka na mga personalis man ka na DSWD. Ano yung nadigdi si former congressman ngunyan ako Bicol Executive Director Alfredo Pido Garbin, si Congressman Jill Bongalon sa Bicol Party List, asin si Board Member Hisham Ismail. And si Legazpi City Ex-Officio Councilor Mila Bal. Mama Mila. Sabi Serpio, tanganing formal man na mahiling ang sitwasyon kan distribution na ini kan AKAP assistance worth 5,000 pesos sabi Serpio, and tinagpo man ini sa birthday pa lang ngunyan ni Presidente Bongbong Marcos Jr. sabi Serpio. Oo, ang apo din nakan Marcos Day. Kaya ini nga ni sabi ining aktibidad, ining handog ng Pangulo, serbisyong sapat para sa lahat. Okay. Kaya tatakod ka na mga programa sa simultaneous study initiative sa malaylay na lugar sa bilog na nasyon, and nagdiman sa Primer at Segundo Distrito, tindaan para sa AKAP dito sa Embarcadero, 1,561, and total sabi Serpio, may mensahe via Zoom ining si Presidente Marcos Jr. na mardahog man dito sa Embarcadero asin sa nagtatara pang lugares na igwamanin siring kay ni aktibidad. Sa ngunyan tabi Serpio, nagpuuna na programa, may mga mensahe sa mga naunang bitan ng mga personang aralian digni, and pagkatapos kayan, yun na ang konsumo na oras para sa distribution kay ni AKAP assistance worth 5,000 pesos sa 1,551 na niyon-ngunyan digdi sa Embarcadero Delegasyon. Roger. Yan sabi siyempre yun, dagdag na sitwasyon sa palibot, live digdi, Embarcadero Delegasyon, Joshua Vina, DCGB. Salamat Joshua, hali dyan sa Embarcadero de Legazpi. Pading na lanong advice, pwede pa si Pading si Kumpadring Jomar. Sige, ipasok natin si Pading Jomar. Paghali dyan sa Embarcadero, dumang kita sa Premier Distrito Canalbay. Kumpadring Jomar, good morning mantabe. Salamat Pading Pio. Good morning sa mga parantabay. Nagpapadagos man ang tarabangan karaban ka na Bicol. Hindi sa banwaan kan malinaw kung sa sarong medical and dental mission ang pinagkukondisir, particularmente di mismo sa covered court sa sentro kan malinaw o sa pinagapod na barangay poblasyon dakol-dakol na mga pasyente ang nagdurulog di Pading Pio. Kadaklan mahiling niya ito, maedad na at nag-avail kan servisyo nga ito na Bicol, arok kan mga ECG, mga pag-check up sa iba pang mga kailangan, may dental manigdi. And apuwer kaiyan na mga serbisyong medical dental, ikuha pa manigding ibang serbisyo arok kan job hiring, job opportunity kan Bicol kan test
kan anyon man ang TESDA para makubrisir nin pagpapalista sa mga libreng training asin dakol-dakol pang aktibidad. Sa pagkikipag-ulay kan DCGB News, sinabi ni Congressman Gil Bongalon na pigtawan nitang prioridad ang ladukan medikal na iatod sa publiko, espesyalmente na sa mga panahon na ini garo difícil ma-access kan mga pobre ang ang serbisyo medikal dahilan sa aralangkaw na kantidad kan pagpa-check up at sin pagpapabulong. Kung kaya ang ako Bicol, iyon na mismo ang minadigdi sa mga barangay dangan na iatod ang serbisyong ining aramindang mapapakinabangan kan mga tao. Ang importante tao to access duman sa healthcare services. And when we speak to access, siyempre kaya po ang kwarta and of course the availability of the facilities. Harap nga nigdig sa Banuan ng malinaw, may po sindaling access to the ECO, ECG, and that was mentioned by no less than by our mayor, si Mayor Shig Capo. So they're very thankful. Kami dumakasubago sa content, sabi niya, kaya salamat niya ako kasi dili niya po at least available niya to the ECO, ECG, and other laboratories. Yan po sa mga laboratories and other services na tayo po ang Banuan kang malinaw. Congressman Gil Bongalon, puwer kayan parikilyo, big tawan maning doon kang kongresista na ako Bicol Party List, pakutanay sa medical and pigyatawan ng atensyon, kundi nagtatabang mansinda na maiatot sa publiko ang mga serbisyo kan gobyerno na difícil makantos kundi nakaka-assiste ang ako Bicol para mahatod ang serbisyo sa mga namamanuan. Ako kang ako Bicol, dagos-dagos, so ang sa tuyang pong targeted beneficiaries, all sectors of the society. We have programs for the health, for education, for agriculture, for infrastructure projects, etc. So basically, we are utilizing the budget of the government para gabos po ng mga programa ng gobyerno na tatamasa po ang mga taga-Trimer Distrito. Yun. Nagiraray si Congressman Gil Bongalon ka na ko Bicol. Yan tabi, paribiyo ang mga dagdag na bareta, Jomar Pian, DCQ. Thank you so much, kumpadreng Jomar. Hali dyan sa sa 1st District kan Albay. Dahil maghali, mabareta man muna si Madam Shia Leron. Gobernador na, abogado pa, yan si Governor Greg Slagman. Dakol na programa, dakol nang nakitabang sa mga paraoma. Pati sa edukasyon na imo maikumpara. Kung ang ururon naman sa kalamidad, sinisigurado ni Govlagman ang satong seguridad. Murang pinipiling edad, pagkabot sa pagtabang, gabo sa iya parantay, daig diyang nakakalamang. Supisyenteng bulong sa mga ospital, pag-asikaso kampon, do sa gobyerno nasyonal. Pag-usbong kibanwa sa iya iyang gigibuhon. Mga pangako niyang daig niya bastang papakuon. Mga barangay sa iya ay urugmahon, tatao makitaw, talagang sigov mapuutod. Pamilyang Lagman, probado na ang serbisyo, may paninindugan, asin ugwaking prinsipyo. Governor Rex Lagman, tunay na padaba ang Albay. Governor Rex Lagman, maaasahan. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nag-aako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4Ps beneficiaries, asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4Ps, kaipuhan sa aplikasyonan sa inyong 4Ps ID as in latest bill. Para sa non-4Ps o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification hali sa Social Welfare and Development Office sa indong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID as in latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini, otomatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kWh. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabay ang accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-ALECO. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Radyo DCGB, always number one, always at your service, an oras 10:05.
tanghali sa DCGB Newsbase, ang pinakahuring bareta oras-oras. Magkakaigwanin party sa palasyo at siya na alas 4 nin hapon, kaibanan ang mga empleyado kan Office of the President, katakot ini kan selebrasyon ngunyan na aldaw kan ika-67 kumpleanyo ni President Ferdinand Marcos Jr. Alagad ang selebrasyon ang daipa sigurado kung bubuksan sa media. Mientras tanto, ipagpapadago sa ngunyan ang pagdistribute kan mga pagkaon sa mga residenteng nasa palibot kan Malacañang Complex na pinuna na poon pa kan Lunes. Apera kaini, magkakaigwamanin libreng pangudtuhan asin iba pang serbisyo sa East Avenue Medical Center, National Kidney and Transplant Institute, Veterans Memorial Medical Center, Lung Center of the Philippines, Philippine Orthopedic Center asin Philippine General Hospital. Mantang magkakaigwamanin pagdistribunin ayuda sa manlain-lain na lugar sa nasyon. Yan ang pang-alas 10 na bareta hali sa DCGB News Base. Ako po si Shara Melaron, marahay na aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silymarin Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Sa paulit-ulit na hilo, lata at putla, baka iron deficiency anemia na yan. Take Hemarate FA, the blood vitamin, Mega 1. Ang Mega 1 ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta oras-oras sa DZGB. Nagtatabang na poon baga ito, sinda kita ika-ako dito, na matita ang totoong serbisyo, hanggang ngunyan ako bigo lang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo asin pag-asenso, may mga scholar na nagkaigwang trabaho, kadakol na mga naginibo, lalo sa mga parao matius na pamilya pa, senior citizen asin ka-hobenesan yan. Ang AKP, Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Isama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Kito, digdig sa puso ko, madaba kong segundo distrito. Kaito pa perminang nadudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran, kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasuro, basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano, asin programa para sa tao, dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na serbisyo ko, ito ang totoo. Iniimbitara ng Gabos na makisumaro sa Angkop Global Walk 2024 kan Couples for Christ. Sa kantidad na 300 pesos pataas, dakulang tabang ini sa mga kaakian na muyang makapagtapos kan sa indang pag-eskwela. Ang Couples for Christ Angkop Global Foundation Incorporated sarong katolikong organisasyon na maawot na makatabang sa mga pamilyang nahahampang sa pinansyal na kadipisilan tangani mapatapos ang sa indang mga kaakian. Ngunya na taon, ang tema kan Angkop Global 2024 iyon Walk in the Light na inspirasyon hali sa surat ni San Juan. Taunang fundraising event ini kung saan sarabay na naglalakaw bako lang digdi sa Pilipinas kundi sa manlain-lain na partekan kinaban para makalikom nin pondong makakatabang sa mga eskolar asin mga seminarista. Digdi sa Albay, magkakaigwanin paglakaw sabay-sabay sa Legazpi City, Ligao City, asin Santo Domingo sa maabot na Setyembre 28, 2024 alas 4 ning hapon. Para sa iba pang detalyes, hanapon asin mag-message na sa FB page kay Couples for Christ Albay o kay Kuya Errol Adornado
Senado sa cellphone number 0910-120-3367. Lugod maglakaw kita sa ilaw para sa mga kaakian. Diyos mabalos. Walk, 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 walk in the light, walking in the light of God. Diyan Trinidad, tindog uwas, serbisyong dyan kita. Si Trinidad, siya matanos, siya makatao pa asin mahigos. Pagdabata ang banwaan kan uwas, kaya madyan nga magsarabay kita. Tindog uwas ang ikurahaw ta, para ang dikulom ay magliwanag na. Handang iangat, banuang ginikanan, si Jan Trinidad, sasabayan kita. Si Jan Trinidad, pwedeng pwede siya. Sa uwas, Jan Trinidad. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Nor Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim Kilab, meron ka ba? Asim Kilab ng pamilya. Asim Kilig, gusto ko bang kumain ng sinigang na love namin? Extra rice pa! Nor! Tingogan Banwaan. Pio Fernandez. O di sige, igwa na kita ni na 12 minutos makalapas ang alas 10 nin pagkaaga so mga nagluluto diyan na pero te dapat ang timpla data medyo malipot-lipot ngunyan. Ha, ano ang sa indo pangudtuhan diyan tabe? May sabaw barang. O tabi, so nagharapot dyan sa City Hall, dahil pamangkita ning development ngunyan tabi, kung sisay na maibubugtak na maaktibar o nguna bilang vice-alkalde. Dahil pa maning nagbutwa pa rin dahil pa. Pero so taramon kasuhapon, kung tamaan pagrurumdum ko, basado sa report ni Joshua, sabi akan DILG ni Director Ray Caceres, ma-appoint siguro manumbrar so kunyan. So Sekretaryo kan Interior and Local Government si Attorney Benhur Abalos Jr. In acting capacity man sanaan, so dahil mapupwedeng pilapan man gayud sumawawalat na bakante sa sanggunian panlunsod. Basta anday dapat mawaraan ng bakante, so alkalde, budabi si alkalde, tada mapupwedeng magkaigoning vacuum sa governance. Kaya kasuhapon baga, nag-asumir naman si now acting Mayor Bobby Cristobal. So halatunta kung si Simon Almatukaw bilang acting Vice Mayor kan Legazpi. Ano tabi? O di, sige, dire-diretso na muna kita kan istorya dyan sa luwas. Chief Jimmy, kumpadre, good morning. Yes, salamat tabi pa di. Yaw na ko sa pinagaharayo-harayoing barangay digdi sa Banwaan kan ginubatan dahil sa iguanin groundbreaking ceremony isa sa Gibo. Tinampoy ni na proyekto sa Lindongkan OPAP tabi pa di. Ano na nga ni OPAP Office of the Presidential Advisor on Peace Process kung nasa sala reconciliation program ini kan gobyerno kung saan ang mga hararayo uno na mga barangay na daiabot ki lunadaan magin kin motor kan mga panahon susugtig di sa mga tao talagang araw kaning mauran laboy ang naagihan digdi tabi pa rin. Pero sa ngunyan
sa programa kan na gobyerno aabot ini kan mga infrastructure project and natural nakaprintera digdi an Congressman Joey Salceda, although wala ngo niya dahil ko masabutan kung maabot o pero yawan da digdi sa probinsya ni Albay, baka may importanteng kasabay na okasyon, pero bigla lao man siya na mag-abot digdi dangugunta daw ining tagtataram kung pigpapaliwanag niyan pamana project nato at commitment ng pamahalaan na sa pamamagitan ng ating mga buwis, ng ating tax, ito ay ibinabalik sa inyo. Binabalik sa inyo ng pamahalaan sa pamamagitan ng payapa at masaganang pamayanan. Pinapakita ng gobyerno ang kanyang sinserong pagbibigay tulong. Alalahanin natin, aminin natin sa hindi, ang Barangay Agpay ay naging biktima rin ng social injustice. Aminin natin sa hindi ngayon, ang Barangay Agpay ay meron pa rin presensya ng ating mga kapatid. Kaya po, itong programang ito ay nakapaloob din doon sa ating programa na transformation program dito sa ating komunidad. Para mabigyan din ng tulong at solusyon at kasagutan yung hinaing ng komunidad. So, asahan nyo po at sa tulong ng inyong suporta, tulad ng aming tanawagan nung ginawa nating social preparation, ang inyong kooperasyon at partisipasyon, yun ang aming hinihingi para patuloy at makinabang tayo sa ating gagawing konstruksyon ng Pantomaket Road o ng concreting ng Agpay Pinarig Phase 2. So, magandang umaga. Okay, yan tabi pa di pamana National Program Director Anthony Peña. Yan. Sa Agpay pala yan, kumpadreng Jimmy, Agpay. Agpay, madali. Pinarig, Agpay, Lumakaw Road ini. Pwede. Harala. Dahil ko sana nakuha so distansya kani. Pero magayunon digdi pwede. Preskon makahuyunon nun. Malipot. Malipot. So, feeling na close ka sa environment tabi pwede. Yan. May mga lake digdi. Nagkaanagihan kami. Nagihan mi so tinaguan ni General Simeon Ula. So, Ula kay si Mayor Chino. Si Mayor Chino. Sige, Aber. So, sa ating mga bisita, of course, Yusek Isidro Purisima. Yusek Major General Purisima. Roderick Parayno, Consultant. Retired Major General Rene Leon Pahe. Director Anthony Peña. Yan ang mga president ko niya. Congressman Joey Santos Salceda at Chief of Staff Giselle Salceda. Major General Rigor Borja. Medyo pungag-pungag kumpadre Suboses kasubago magayon sa resepsyon. Rigor Borja. Alam mo kasi sir, pag naririnig ko pala na Rigor, pag Rigor na tatandaan ko yung sa Batang Quiapo Nabanggit sa rigor sa Batang Quiapo. Pilona sa kanila. Apelido ng rigor duman sa Batang Quiapo. Nabanggit. Sino pulis sa Kinibatan? Arnold Ruana. Councilor Tisay Garcia Flores. Vice President Ando Namian. Councilor Lando Palabrica, Barangay Captain of Antang, our host Barangay Robinson Para, and representative of Barangay Captain Nilita Cotones, the whole council. Sa ating lahat, isang magandang umaga po. Una po sa lahat, gusto ko pong pasalamatan ang ating mga bisita na personal na pumunta dito sa groundbreaking ng Phase 2 of Lumacao Agpay Road. Isa po yung malaking karangalan ng mga bisita nyo po ang aming lugar. Maraming salamat po, sir.
Pangalawa po, ang aming buong pasasalamat na mabigyan at may sa katuparan ang pagdugtong ng 2 barangay sa pamamagitan ng concreting nitong Agpay to Lumacao. Kung dati po, inaabot tayo ng 20 to 30 minutes sa pagbabiyahe para lang makatawid sa kabilang barangay. Ngayon po, hindi naabot ng 10 minuto nung doon na tayo sa kabilang barangay. Kaya maraming salamat po sa ganitong programa na naidala po ng OPAP Pro Pamana dito sa ating bayan. At higit po sa lahat, kay Congressman Joey Salceda, siya po ang nagbibigay ng mga proyekto dito sa ating bayan. Dito po, isa po ito sa proyekto na naidala niya dito sa atin sa bayan ng Ginubatan. At hindi po dyan nagtatapos. After po, bubuksan pa rin natin o i-concrete natin, idudugtong natin ang Malabnig Agpay. Actually, pasirin po dito sa Agpay. Kung ang pagbubukas Manggilayon sa upper binagsakan Malabnig. Yan po ang sa atin na circuit na tigabuksan sa katabangan po ni Congressman Joey. Ang pagbukas man po sa Libas, pasiring pong Napakong, konektado pasiring Malabnig, pasiring na po dito sa Barangay Agpay. After po nito, nag-groundbreaking din po kami ng Agricultural Center dito sa Ginubatan. Yan po ay galing sa pamana sa tulong po ni Congressman Joey Salceda. So maraming salamat po. And gusto ko na rin po ipaabot sa Barangay Agpay na almost 100% na po matutuloy na ang PRDP na from Agpay to Bulilo going to Batbat Road. Konting tindot na lang po, konting dasal na lang at mabubuksan na natin ang matagal ng pangarap na mabuksan ang Agpay Bulilo Batbat Road. Kaya marami pa pong proyekto ang ibababa natin dito sa Ginubatan. Kaya muli po, maraming salamat at magandang umaga sa ating lahat. Okay, so yan tabi. Supposed to be mayor na bisita digdi si Secretary kay Carlito Galvez. Oho. Pero negative nagabot mga undersecretary. Kung babasihan itong term ni Mayor Chino Garcia, kroniktado na initabi pa rin ng mga hararayo o ng mga barangay dito sa Banwaan ka na Ginubatan. Yes. Under kaining programa kan gobyernong Pamana. Say na ito sa Pamana. Payapa at masaganang pamayanan. Yan. Pamana. Oo. Nagihulog Si ikaw Rigor. Mayor na bisita digdi. So nabanggit ni Mayor. So Rigor man sa Para hiling man pala ng lalaking ang namalis siya. Batang Quiapo. Namalis siya. So the presidential staff ni Chief of Staff ni Congressman Joey Salceda, si Giselle Salceda, Si Giselle. 2nd District. Rolando Palabica. Giselle Salceda. Iyo, aha. Sir Christopher again Agustina. Kagpapit po nga mabut, atin matinabangan, tuning updated sa Batang Quiapo, Mayor Paul Tino Garcia. Ang bansag ka ni Mayor Rigor na. Si Rigor. Lieutenant General Rene Glenn Pahe. Honorable Unita di Cotones, Barangay Captain of Lumacao. Honorable Robinson Pahare. Pagkatuloy ko po yan, baningat isarap ko, nagatingin ko po kamo sa kuya. Pan-host na barangay po pala na to. Of course, kay Sir Major General Rogerio Di Borja. Rigor. Rigor. Pasensya na po siya. Nakasurat po kaya didi. Patumana po siguro talaga yun eh. Secretary Carlito Galvez Jr. SK Chairperson
like Merali, Peña, Yusek Isidro Purisima, sir. Yusek Purisima pala na niya Si Father. Isidro Purisima. Sa Tondo po Gabos na yan po didi. Sa Giraray po. Good morning. Ako po naugma na yan po kita didi. Para po sa satuyang ground breaking para po sa Pinarik Agpay Phase 2. Pero po ini sa mga priority programs o project po ni kansatuyang padaba na si Congressman Joey Santos Salcedo. Kaya po nag-allocate po siya ng fondo na mag-abot po ng 40 million para po dito sa satuyang Agpay Pinarik. 40 million. Phase 2. 40 M. So, sigurado po, 40 million. yan man po ang commitment po. Ang pagpapasalamat po kana Pamilya Salceda, nagabos po kan mga residente po kana Agpay, Pinari, kasi na Lumakaw. Natindili po kami pirme para po mas mapadali po ang satuyang pagprogreso po sa satuyang mga barangay. So sigurado po sa Indo, salamat and support of Congressman Joe Santos Salceda is always being here para po sa ikararay po sa satuyang barangay. So salamat po. Okay. Exact location tabi pade Yan. host barangay Agpay. Location mi nganyan. So yan na tabi pade an sa tuyang pagtugaygay digdi 40 million worth ini na kalsadang bubuksan Agpay Pinarik Agpay Lumakaw Road. Sige. Sunod ka yun na groundbreaking tabi pade. So Yes. yan ang una sa tuyang mga dagdag na impormasyon pagtugaygay niya to sa digdi sa Upland Barangay Arayunong Barangay ini sakop kan Ginubatan Albay Jimmy na salita DCGP News Exclusive. Sa pangaran man kan bilog na fuwersa kan news team and Mega Force Patrol. Fernandez. Technical Control Padingnal, diaon man dyan sa IT si Jerome. Sa Newsroom News Direct Mar, Angel, The Celebrator, si Jen, si Mary Joy, si Jimos, asin si Madam siya, tarabang-tabang sila dyan sa Newsroom, asin magi sa social media platform. Kami po naglalaon na tawan mi naman kamo ng serbisyo sa abot kan sa may makakaya sa paagikan informasyon kalingana siniba pa sa programang Tingog Ganbanwaan. Viva Senyor Santo Cristo! Happy weekend ay maghali! Tulos na masunod Diyos Direct Mar. Ako po si Pio Fernandez. Sa indong nadag